Ali čekaj kad ti Brajo kaže. Gori ga. On je sporo to ide jebote. Žuljali. Jel dosta? Ajde sada ideš malo, sad ideš malo lijevo povuci, lijevo. Ajde lijevo, desno, to brate. Lijevo pa sad desno, pa sad s oba dvije, sa obje kočiš. Ja, a rikvenc, rikvenc, sad si, skočio si jebi ga i ne otvara se ništa. Udari dole. Neće, zaustaviš te padobran jebe. Skočio si jebi ga, sad moraš odbacivati, zavrstio se, glavni moraš otvarati sređe. Pomoćni uzim. Povuci to. Čekaj sad, spremni ruku, pusti ruku. Dobra. Razvalo mi padobran jebe. Snime. Mi sve. Mi ću tebe isti Pa ja, vi ove same ostavim. puštaj. Samo se skoči. To ti zamisli da se na granu sletio. Na granu sletio, da. Čuva! Dobro skače. Dobro skače. Kad bude zvodio ko Hellfest, to Joja tebe, jel da je to? Nije samo pomoćni. Ništa, jebo, ništa. Samo što znam da je ovo dugačko projektu. Ne znam koliko sam zemlje da ne bi Ovo ne mere, umire.